Rồi. Oxygen mask will be automatically from above. สวมหน้ากากครอบปากและจมูกสายรัดให้แน่น Secure the mask over your nose and mouth with straw. แล้วหายใจตามปกติสวมไว้จนกว่าจะแจ้งให้เลิกใช้ And breathe normally and continue wearing it until further notice. หากมีเด็กต่างๆมาด้วยสวมหน้ากากให้ตัวท่านเองก่อนแล้วจึงสวมให้เด็กภายหลัง Put your own mask on first before helping others. You like that? Keep underneath it. ในเวลากลางคืนให้มีแผนที่ออกแต่ไม่เพราะเป็นแบรี่แก๊สหลอดไฟจะทำงานเองไม่ดื่มน้ำ The light will automatically illuminate only when water ในกรณีฉุกเฉินไฟนี้จะช่วยนำทางออกฉุกเฉิน In case of emergency the light will lead you to the emergency exit รวมทั้งที่ทางออกฉุกเฉินใกล้ตัวPlease wait to use exit which leads time How do we return to the bathroomห้องน้ำค่ะ Go to the cabin and laboratory in strict location กรุณางดใช้อุปกรณ์สื่อสารทุกชนิดตลอดเวลาที่อยู่บนเครื่องบิน Exit use electronic devices without the use of the light ท่านสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมและการควบคุมความปลอดภัยในที่นั่งด้านหน้าหรือสอบถามจากพนักงานต้อนรับ For more information please study the safety pamphlets in your seat pocket or ask a flight attendant เรามีความยินดีที่จะอำนวยความสะดวกสบายและความเป็นใจในการเดินทาง At such a time it is important to ensure your comfort while traveling with us ขอบคุณครับ Thank you for your attention and have a pleasant flightสวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารการบินไทยร่วมกับสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์แอนด์สตาร์แลนด์ท่านอารักษ์คณะลูกเรือทุกคนมีความยินดีต้อนรับท่านสู่บริการเรื่องหลวงเที่ยวบินที่ TG417 นำท่านไปยังกัวลาลัมเปอร์โดยจะใช้เวลาบินไปยังท่าอากาศยานที่กัวลาลัมเปอร์1 ชั่วโมง 45 นาที1 ชั่วโมง 45 นาทีพนักงานทุกคนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงได้รับความสะดวกสบายตลอดเที่ยวบินนี้นะคะขอบคุณค่ะ Good evening, ladies and gentlemen. Airways International, in cooperation with Malaysia Airlines and Starland,
Captain Alak and all the crew would like to welcome you on board the Royal Orchid Service Flight TT417 to Kuala Lumpur. The flight time to Kuala Lumpur International Airport Sepang will be 1 hour and 45 minutes. 1 hour and 45 minutes. We wish you all a pleasant flight. Thank you. Yes, crew have to take off.